Da ni'n blasu gwinoedd o Gymru. A tro 'ma, gynnon ni gwin o'r y Gwinllan Llaethliw. Mae rhyw 3-4 milltir tu mewn o Aberaeron, reit ar y ffordd de. Be sy'n well i mynd efo bwyd y môr o Gymru? A gynna i cimwch wych yma, a cranc hefyd, a dyna math o beth sy'n awgrymu mynd efo'r y gwin, i para efo'r y gwin. Sôn am sustainability, effaith isel, mae yna cychod bach sy'n casglu y cranc a cymwch, mae'n lleol, mor lleol â phosib i mynd efo'r y gwin. Mae gwin, mae'n dod o'r grawnwin Regent, Dim bach yn wahanol, dim yr enw sy'n cyfarwydd yn y supermarkets, ond mae'n gweithio yn y hinsawdd ni. A mae dipyn bach o, o ffrwyth coch, mefus ar y trwyn. Ar y palet hefyd, mefus, mae'n asidaidd, mae'n mynd perffaith efo bwyd a môr o Gymru, gwin o Gymru. Mwynheuwch!